Belai kheno hambai, tini chini bwskango phai sokphaijak chini media takhuk songno. Chwng tini Tring committee ni kaisa press meet eba kheba kaisa Monima Tring committee. Aboni bagwi kaisa chwng press meet khaina thangwi tongo, lukurok thani kaisa kok sanai thangwi tongo. Aboni bagwi chwng tini North Monima Tring committee ni bwkhak twi tabuk oro abono chini Tring no je discuss khai khe clear khe sairwnai chini Monima Tring committee ni chini president no. O jora ang president no kok sana bagwi jora rijao. Belai khe hambai chini takhuk LG no. Puilano chini press media rokno hambai tei kha kaham yapharo. Tini oro chwngbai baksa phai borok jora rimani bagwi. First chwng Monima Tring committee 1998 ni simi chwng chengmani. Till today tini chwng 2022, 24 year chwng celebrate khaina thang tongo Tring. Aboni bagwi ang koboknai mono je sara Longtrai Valley ni chini, bishes khlai khajani chini Kongthai bara chini takhuk tei bukhuk songno dophano chwng mono message rinai. Chwng taklai oro 21 ebong 22 tarik chini program. Chini o program o tongo puila ni 21 tarik ni pho chini oro kaisa program wngnai, abo khai mwsanai bodol, chini sinimung kwtal mwsanai bodol borok phainai. Tei aboni yagulo tongo chini oro Miss Rignai kaisa, Miss Longtrai kaisa hinwi chwng kaisa chini sikili rokno kaisa talent show. Chwng obo protek bisio no chwng khai tongo. Taklai bo 24 year no abo bo choli tongo. Taklai bo chwng haino hai o contest khaijaknai chwng Miss Longtrai. Abo kaisa beauty contest, abo kaisa talent show hwnwi chwng abono chwng organize khai tongo. Aboni bagwi o jaga jara chini Miss je Rignai o protijogi khainai rokno, borokno mono koimung Tring committee ni bwkhak twiwi je borok online ni bisingo oro form fill up khaiwi borokno oro participate khainani bagwi koio. Tei aboni yagulo chini oro traditional chamung rok tongnai, mwsamung tongnai chini hukumu mukumu no twiwi. Tei 22 tarik ni sal, jeta 22 tarik ni bisi chwng 10 dino chwng aro hwnkhe chini Tripura haste ni je rwchapnai bodol, boni tam achaima ha bodol, borok chini oro perform khai painai 22 tarik ni horo. Chwng aboni bagwi no mono koinai. Sara Tripura basino mono chwng message rwna muchungo je chwng bisi kwtal omo nok brum brum palina nango. A Miss Rignai khlaijak thani bebak community ni Rignai abo hai. Chwng community joto chini joto bukung bara bosong joto community ni tongo, community ni tongnai. Even judi Bru hwnkhe ba Bru traditional bai tongnai bo. Chakma hwnkhe bini Chakma traditional bai no phainai. Even bo je language bai bini question round o bo question rina muchungnai chwng. A bini kok bai no chwng bono bini question ni bebosta bo chini thani tongo chwng. Kono je English sana nangnai ba Hindi sana nangnai amtwi kono wngkha kwrwi bo bini mother language bai no bo question round o bo answer khainai. Je nwng o Miss Rignai o jodi phai manjak phai hwnkhe tamo bwtwi hai khe form fill up Chwng chini taklai wngkha all website tongo. Online borok wngkha khaimano, online borok eko application fill up khaimano. Hwnkhe chwng chini online ni website ni address kisa chini Miss Rignai ni wngkha coordinator internet website ni address ri ri abo kisa. Thik ase. No hambai yapharwi chini oro je chwng every year je chwng Miss Rignai je chwng contest khai tonmani aboni sombonde bistarito alochona khainai kok sanai ekhaba chini borok mwnang takhuk Dinesh Debbarma. Hambai chini media takhuk songno. Chwng Miss Rignai ni sana thangai chwng Miss Rignai cum Miss Longtrai Valley hinjago. Chwng first chwng jokhon training khaio 1998 ni simi no chwng Miss Rignai cum Miss Longtrai chwng khai phaio. Oboni chini main uddesho tongmani tamo Rignai no twi no chini, Rignai no twiwi chini je sikla rok, o Rignai bai bo bahai khe gwdalwi tong, bwtwi khe mwchangwi tong. Aboni upor base khaino chwng competition khai rio. Bo Rignai o chini traditional Rignai tongo, modern Rignai tongo. Tak Rignai no base khaiwi kwbangma chini sikla rok design dress bo swnamjak tongo. Tei chwng nai naio rignai bai bwswk jora twi develop khai borok. Mwchangwi rignai kanmungno bwswk khe develop khai man. Oboni upor base khai chwng Miss Rignai cum Miss Longtrai Valley hinwi chwng khaio. Every year no khaio. Hingkai judge bo chwng amtwi borokno tonio jate rignai ni background bongni tongo, knowledge tongo, amtwi haino chwng judge tonio. Chwng total pasta round ni upor base khai khaio. Chwng 21 tarikho toninai introduction round cum traditional round tonnai. 22 tarikho khe chini baki round final chwng khainai. Hingke chwng 22 tarikho no chini je contest ni final round bo declare, o jaga no crown chwng, prize money tongnai chini. Even je contestant tongnai joto ni bagwi bo chini thani, bongni thani bo kaisa consolation prize tongo. Tei winner, first runner up, second runner up jora tei chwng prize money tongo, plus chwng bongno last year rogo to chini oro Miss Rignai ni sponsor bo tongo. Last 3-4 years dhore Hamari Store hinwi chwngno sponsor khai tongo. Taklai bo sponsor khainai bono. Agini thanai bisi rogo bo tour kaisa packages rio Miss Rignai rokno. Taklai o bo bai chwng tak bo final lai ho, kintu sponsor khainai bo bo besto tongma bagwi chwng confirm wngya kho. Kintu last year rogo chwng tour package rio Miss Rignai rokno. Taklai jodi tongkha khai chwng abo chwng Miss Rignai rokno chwng jokhon training period o chwng 20 tarik simi no chwng training period khainai, Miss Rignai je contestant khainai, final contestant rokno chwng training khai rio. To ramp walk khaina bagwi a jaga o chwng ramp walk khaina phuru aphuru chwng bongno details. Political leader no chwng daliya, oro chini sub divisional wise je officer tongmani, chini sub divisional magistrate phainai, mono BDO phainai, oro chini executive engineer level, hingke chini local ni oro bo jara chini local o tongnai, bibhinno political party ni abo borok chwng jotono tongnai, oro local hisabe chwng chini guest list o je chini o Moinama bisingni joto all chini kwbangma political bai gwdaljak takhuk tei bukhuk songno bo chwng chini oro chini program guest list o chwng toninai, abo chwng salaijak. Ebong card chwng khwnani bisingno sapokya kho, chwng tini no final khaiwi khwnani bising chwng card sapogwi rinai. Koi bosor dhori palaijai tong? Chwng mo taklai bai hingkai 24 bosor, 24 year chwng palaijagwi tong. Khali hingke chini 25 ebong silver mo asa chwng narwgo. Kuno kisa model hai rok khe nongni o jaga tong? Taklai chwng nukha je chini o jaga o program, ha? Chini o jaga chwng bono sanai, chwng taklai bai 24 bosor khai tongo. Bises chini yara youth rokno mono message tongnai, mono koimung tongnai bongthani je kwbang hamya manwi, pheknai manwi ba sitra manwi chawi jahate o melani je kono poribesh no bai peaceful jeta tranquility abono maintain khainani bagwi chwng abono koinai. Tei sikla chwrairokno mono message rinai, norok tinini sikla hai khana chini desh ni bobisot, young generation, nongni uansukmung ebong nongni hamjakmung ebong nongni cooperation nango chini. Aboni bagwi chwng mono Tring committee ni wngwi mono message khainai, joto Longtrai Valley ni bises khlai chini sikla adongrokno, norok phaidi chini program o phaidi naidi ebong entertain khaidi chwng baksa naithothok khaiwi. And chini program no success khainani bagwi bongthani bo kaisa chini kobokmung ebong koimung tongnai. Moinamani bo para o Tring panda. Chini omo hwnkhe Moinamani Krishna Debbarma para ni school math. Emne kuno chati mwswknani rok kuno okra rok? Okra rok chati mwswknani no chwng obono protek bosor no chwng mum kwthar sogwi chwng abono chwng palai rw. Guest list rok chwng tabuk nangno guest list. Chini oro mo chini message, ebong chwng phainai 2023 ni je chini year o hwnkhe chini chwng silver jubilee, mane 25 year chwng silver jubilee khainai. Aphuru chwng chini sara Tripura ni joto kha gwnang lukurokno koinai, bises khlai chwng Longtrai Valley ni jara basinda no chwng koinai je tabuk kwbangma jaga je Tring khai tongo, bahai kaham kok. Chwng je khali ni jeta chini Silver Jubilee o khe chwng obono koinai, chwng Moinama Tring Committee ni hoite chwng koboknai pura Longtrai Valley ni chini takhuk songno jara tring khai tongnai, bisi palai tongnai, borokno chwng koboknai je ek loge khaiwi chwng chini o Silver Jubilee jeta chwng abono palainani bagwi.